بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله تعالى في القرآن الكريم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا يُصْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا <applause> فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد Alhamdulillah Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di malam yang mulia ini bersama-sama kita duduk di majlis yang mulia di salah satu rumah Allah Subhanahu wa taala di salah satu taman di antara taman-taman surga Mudah-mudahan majlis kita semuanya diberkahi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dimudahkan untuk mendapatkan ilmu yang bermanfaat. Dimudahkan Allah untuk mengamalkannya, istiqomah di atasnya, hingga kita berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan husnul khatimah. Saudara-saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, Malam yang mulia ini perjumpaan perdana kita semuanya dari kajian kita yang mana akan kita bahas Al-Adab Al-Mufrad. Kitab Al-Adab Al-Mufrad yang kita ambil ringkasnya yaitu sahih Al-Adab Al-Mufrad. di mana dari kitab Al Adab Al Mufrad yang ditulis oleh Al Imam Al Bukhari rahimahullahu taala rahmatan wasi'ah di sana beliau menyebutkan tentang adab-adab yang ada di dalam syariat Islam. Adab-adab yang ada di dalam agama kita di mana beliau kumpulkan adab-adab tersebut dalam kitab ini. Kitab yang cukup besar. Dan alhamdulillah kita bisa mengambil banyak sekali pelajaran di dalamnya terkait dengan adab dan akhlak. Akan tetapi ada hadis-hadis di sana yang tidak sahih. Sehingga sebagian ulama Memisahkannya antara yang sahih dengan yang daif Antara yang bisa diamalkan dengan yang tidak bisa diamalkan Salah satunya adalah Syekh Muhammad Nasiruddin Al-Albani Rahimallahu ta'ala di mana beliau menulis hadis-hadis yang sahih dari al-adab al-mufrad yang beliau namai kitabnya dengan Sahih Al-Adab Al-Mufrad. Di mana dalam Sahih Al-Adab Al-Mufrad beliau sebutkan yang sahih sahih saja sedangkan yang dhaif beliau tinggalkan. Dan syarah yang kita pakai, penjelasan yang kita gunakan yaitu syarah Sahih Al-Adab Al-Mufrad yang ditulis oleh Syekh Hussein bin Audah Al-Awaisah. Hafizahallahu taala di mana beliau syarah beliau jelaskan dari sahih Al-Adab Al-Mufrad dalam 3 jilid. Ya dalam 3 jilid kurang lebihnya setiap jilidnya sekitar 500 ya 550 halaman kurang lebihnya. Dan insya Allah Taala kita akan pelajari bersama. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala berkahi umur kita semuanya. Allah panjangkan umur kita semuanya. Kita bisa terus pelajari Sahih Al Adab Al Mufrad secara berkesinambungan. Bidadillahi Taala. Mudah-mudahan kita bisa menyelesaikan pembahasan kita dari kitab Sahih Al Adab Al Mufrad. Eh, wani wa aqwatillah rahimani wa rahimakumullahu jamiaan disebutkan di dalamnya adab-adab yang sangat mulia di dalam agama kita yang itu tidak ada pada syariat sebelumnya, tidak ada pada agama-agama yang lain. Nabi saw bersabda: Inna ma buistu li utammima makarimal ahlak. Sesungguhnya aku diutus oleh Allah untuk menyempurnakan akhlak. Maka akhlak dan adab di dalam agama kita adalah akhlak dan adab yang paling sempurna. Di mana Al-Qur'an sebagai penutup dari semua kitab yang ada sebagai penghapus dari semua kitab yang ada syariat-syariat yang ada di dalamnya juga demikian menghapuskan semua syariat yang ada Islam sebagai agama yang diterima oleh Allah, agama yang diridhai oleh Allah dan menghapuskan semua agama sebelumnya. Demikian juga Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau adalah rasul yang terakhir yang menjadi pemimpin para nabi dan para rasul bahkan pemimpin seluruh manusia di dunia dan di akhirat dan inilah syariatnya. Di mana kita akan bahas apa yang ada di dalam syariat kita terkait dengan akhlak dan adab. Apa perbedaan antara akhlak dengan adab, saudara-saudariku yang dirahmati Allah? Kalau digabungkan antara akhlak dengan adab, akhlak adalah perkara-perkara hati. Bagaimana akhlak kita kepada Allah? Akhlak kita kepada manusia itu disebut dengan akhlak. Cinta kepada Allah, takut kepada Allah, ridha kepada Allah ini akhlak. Sedangkan adab adalah perkara-perkara yang nampak. Ya, adab tatkala kita makan, adab masuk di dalam kamar mandi, adab masuk rumah adab ketika berada di dalam masjid dan seterusnya ini perkara-perkara yang nampak itu namanya adab akan tetapi kalau disebutkan sendirian adab begitu saja maka tercakup dalamnya adalah akhlak dan adab atau disebutkan sendirian akhlak maka maksudnya ada di dalamnya adalah akhlak dan dan adab maka kitab al-adab al-mufrad disebutkan di dalamnya akhlak dan adab yang ada di dalam Islam sehingga betapa mulianya kita-kita kita yang mempelajari akhlak dan adab yang ada di dalam syariat Islam salah satu karya yang sangat uh, sempurna yang sangat bagus apa yang kita bahas ini yaitu kitab Al Adab Al Mufrad yang ditulis oleh al-imam al-bukhari rahimahullahu taala rahmatan wasi'ah bagaimana adab kita kepada Allah adab kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adab kepada kedua orang tua adab kepada keluarga kita kepada yang punya hubungan rahim dengan kita semuanya adab kepada suami kepada istri adab kepada anak yatim Bagaimana kita bermuamalah Ya bagaimana kita berinteraksi kepada orang lain Semuanya ada di dalam kitab ini Saudara-saudariku yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Kita masuk pada bab yang pertama Bab qawlihi ta'ala Wa wassayna al-insana biwalidayhi husna Bab yang pertama yang kita bahas adalah Bab tentang berbakti kepada kedua orang tua Yang pertama yaitu firman Allah subhanahu wa ta'ala Wa wassaynal insana Dan kami berwasiat, kami wajibkan kepada manusia Bi walidayhi Kepada kedua orang tua Husna untuk berbuat baik, untuk berbakti, untuk berakhlak mulia kepada kedua orang tua. Dan ini wasiat Allah Subhanahu wa taala, perintah Allah Subhanahu wa taala. Saudara-saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hadis yang pertama dari bab ini karena al-adab al-mufrad adalah hadis-hadis yang menjelaskan tentang akhlak dan adab di dalam Islam maka pembahasannya seperti kalau kita melihat kitab hadis karena al-Imam Al-Bukhari adalah ia ya, seorang muhaddits bahkan imamnya para muhaddisin bahkan kitabnya adalah kitab yang paling sahih setelah Al-Qur'an kitab apa itu sahih Al-Bukhari Ya sahih Al Bukhari itu adalah kitab yang paling sahih setelah Al-Qur'an. Itu ditulis oleh siapa? Al Imam Al Bukhari rahimallahu taala. Di antara tulisannya selain Sahih Bukhari adalah kitab yang kita pelajari yaitu Al Adab Al Mufrad. Pembahasan yang pertama tentang berbakti kepada kedua orang tua dan hadis yang pertama An Abi Amrin al syaibani qala Haddathana sahibu hadhihi ad-dar wa auma'a biyadihi ila dari Abdullah qala yaitu hadis yang diriwayatkan dari Abu Amr Asy-Syaibani beliau mengatakan telah mengabarkan kepada kami pemilik rumah ini dan diisyaratkan ditunjuk kepada rumahnya Abdullah maksudnya adalah Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu Sa'altu sallallahu alaihi Ayyul amali ahabbu azza wa jalla Aku bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Yang bertanya adalah Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu Amalan apa yang paling dicintai oleh Allah subhanahu wa ta'ala Qala as-salatu ala waktiha Yang pertama adalah salat tepat pada waktunya. Kultu summa ai kemudian aku katakan kemudian apa lagi? Qala summa birrul walidain. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab yang kedua adalah berbakti kepada kedua orang tua. Kultu summa ai kemudian aku bertanya kembali kemudian apa lagi? Qala ثم jihadu في سبيل Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, berikutnya yang ketiga adalah berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Akhwani wa akhwati fillah, saudara-saudariku, rahimani wa rahimakumullahu jami'an. Qala hadatsani bihinna Ibnu Mas'ud mengatakan demikianlah Nabi SAW mengabarkan kepadaku walau istazadtuhu lazadani seandainya aku meminta tambahan kembali kepada Rasulullah SAW pasti Rasulullah akan menambahi jawabannya ya karena di sini sampai tiga saja apa itu amalan yang paling utama di sisi Allah Yang paling dicintai oleh Allah Pertama salat tepat pada waktunya Bertanya lagi kemudian apa Dijawab berbakti kepada orang tua Beliau bertanya lagi Kemudian apa lagi wahai Rasulullah Berjihad di jalan Allah Kata Ibn Mas'ud Seandainya aku pun bertanya kembali Aku lanjutkan kembali Pasti Rasulullah SAW akan menjawab kembali Saudara-saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita lihat syarah dari hadis ini. Di mana di bab diambil dari firman Allah wa wassainal insana biwalidayhi husna. Kami wajibkan, kami berwasiat, maksudnya adalah Allah Subhanahu wa taala. Allah perintahkan, Allah wajibkan kepada manusia untuk berbuat ihsan untuk berbuat baik kepada kedua orang tua Untuk berbakti kepada kedua orang tua Al-Imam Al-Baghawi Rahimullah Ta'ala di dalam tafsirnya Al-Tafsir Al-Baghawi Beliau menyebutkan Barran bihima wa'atfan alaihima Perintah untuk husna Untuk berbuat ihsan, berbuat baik Adalah barran bihima Ya, seorang hendaknya berbakti kepada keduanya kepada ayah dan ibunya atau kepada ibu dan ayahnya lafad dari bir al birru ya dengan al ihsan bahwa al birru itu berbuat baik dengan segala perkara yang itu dianggap baik ucapan kita perbuatan kita sikap kita Ya, kemudian uh, unggah-ungguh kita bagaimana adab dan akhlak kita kepada kedua orang tua. Ini masuk dalam Lafad bir agar seorang anak berbuat baik dengan segala kebaikan dengan semua kebaikan kepada kedua orang tua. Wa atfan alehima dan berlemah lembut sayang kepada kedua orang tua. Ai wasainal insan an yaf'ala biwalidayhi ma yahsun. Yaitu seorang anak memberikan kepada kedua orang tua apa yang terbaik untuk diberikan kepada kedua orang tua. Yang kita berikan kepada orang tua ya apa yang terbaik yang kita miliki sikap kita akhlak kita adab kita ucapan kita sikap kita mimik wajah kita seorang anak tidak boleh melihat orang tua dengan pandangan ya melotot dengan pandangan ya tajam tidak boleh seorang anak tidak boleh bermuka masam tidak boleh memalingkan wajah tidak boleh mengucapkan ucapan-ucapan yang menyinggung ah ih eh, Ya, semua yang dilihat oleh orang tua tidak baik, maka tidak boleh diberikan kepada kedua orang tua. Para salaf mereka berbakti kepada orang tua tatkala mereka berjalan dengan orang tuanya dilihat mana yang maslahat. Kalau jalan di depan itu lebih utama untuk orang tua, orang tua dipersilahkan jalan di depan. Tetapi kalau jalannya berbahaya, mungkin licin, mungkin ada berduri, ada lubang anak di depan. Kenapa dia yang harus tahu jalan? Dia yang harus cari jalan. Kalau berjalan dengan orang tua naik tangga, maka anak di bawah khawatir orang tua terjatuh, terpleset, maka dia pun siap untuk memegang untuk menangkap orang tuanya. Demikianlah para salaf di dalam mencontohkan bagaimana berbakti kepada kedua orang tua. Bahkan ketika kedua orang tuanya sedang makan saja tidak mau dilihat, khawatir ya, ketika dilihat orang tua tidak nyaman makannya. Ya, ketika anak pengen mengambil sesuatu, dia pun tidak jadi mengambilnya, khawatir sesuatu yang mau diambil ternyata disukai kedua orang tuanya. Begitu adabnya, begitu dalamnya beradab kepada kedua orang tua. Saudara-saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dalam tafsir Ibn Kathir Rahimallahu ta'ala Yakulu ta'ala amiran ibadahu bil ihsan ilal walidain Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Memerintahkan kepada hamba-hambanya Untuk berbuat ihsan kepada kedua orang tua Ba'dal hath ala tamasuk bitawhidihi Di mana perintah untuk berbakti Kepada orang tua ini setelah perintah Allah untuk mentauhidkan Allah. Ya, kita tahu dalam pembahasan tauhid, hak Allah yang paling besar adalah tauhid kepada Allah, mengesakan Allah, menjadikan ibadah untuk Allah dan meninggalkan sesembahan-sesembahan selain Allah, meninggalkan ibadah untuk selain Allah. Ini tauhid. Wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyyah dan Allah Subhanahu wa taala wajibkan kepada kalian janganlah kalian beribadah kecuali hanya kepada Allah. Wa bil walidayni ihsana. Yang kedua setelah perintah bertauhid dan agar kalian berbuat ihsan kepada kedua orang tua. Saudara-saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala di sini ada dua hak yang paling agung. Yang pertama hak sang khalik Haknya Allah subhanahu wa ta'ala Yaitu tauhid kepada Allah Allah sebutkan yang pertama tadi Sedangkan hak yang kedua Haknya manusia Hak manusia yang paling besar Yaitu hak kedua Kedua orang tua Wabil walidaini ihsana Dibarengkan langsung Setelah menyebutkan tauhid kepada Allah setelahnya disebutkan perintah untuk berbakti kepada kepada kedua orang tua. Kenapa demikian? Karena hak manusia yang paling besar siapa? Kedua orang tua. Saudara-saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, fa innal walidayni huma sababu wujudil insan. Karena kedua orang tua itu yang menjadi sebab adanya kita semuanya dalam kehidupan dunia. Lahirnya kita semuanya dalam kehidupan dunia. Maka kalau ada seorang anak ditinggal bapaknya masih dalam perut ibunya, bapaknya pergi tidak pernah berjumpa sama sekali. Setelah dewasa, setelah besar berjumpa dengan bapaknya, wajib tidak berbakti. Wajib kenapa? Ini sebab Ya bapak ini sebab hadirnya kita di dunia dimuliakan oleh Allah untuk beribadah kepada Allah sehingga kita pun akan menjadi manusia yang dimuliakan Allah masuk ke dalam surga. Siapa sebabnya? Siapa perantaranya? Bapak, walaupun mungkin tidak pernah memberikan kebaikan atau seorang ibu setelah lahir diberikan kepada ya mungkin neneknya kemudian ibunya pergi. Ya, setelah dewasa baru tahu itu ibu saya berbakti tidak harus berbakti ya karena ayah dan ibu adalah pintu surga kita semuanya Nabi SAW bersabda alwalidu awsatu abuabil jannah faman sya'a an yudhi babahu fal yudhi wa illa fahfadhu au kama qala sallallahu alaihi wasallam Seorang bapak ada di tengah-tengah pintu surga Barang siapa yang ingin masuk ke dalam surga maka jagalah Jika tidak maka hilangkanlah pintu tersebut Ya dalam hadis riwayat Imam Ahmad ini disebutkan dan hadisnya sahih Bapak ya padahal hak bapak dengan ibu lebih besar mana Lebih besar haknya ibu Bahkan tiga kali lipat dari haknya seorang bapak Tetapi hak bapak bukan kemudian kecil Ringan, tidak Hak bapak juga sangat besar Walaupun hak ibu jauh lebih Jauh lebih besar Saudara-saudariku yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala <coughs> Walahuma alaihi ghayatu al-ihsan Maka wajib atas setiap anak untuk berbakti kepada kedua orang tua dengan sebaik-baiknya. Ghayatul ihsan itu artinya memberikan kebaikan kepada orang tua dengan puncaknya kebaikan. Apa yang kita miliki yang terbaik berikan kepada kedua orang tua. Wa al-walid bil infaq wal walidah bil isfaq. Di antara keutamaan orang tua bahawa seorang ayah dia sudah memberikan nafkah sepanjang hidupnya sedangkan seorang ibu dengan kasih sayangnya sepanjang hidupnya bahkan belum lahir ya seorang ibu seorang bapak sudah memberikan kebaikan untuk kita semuanya maka kita berkewajiban untuk memberikan yang terbaik untuk kedua orang tua kita Di sini, jamaah yang dirahmati Allah, kita muhasabah. Jangan sampai ada orang lain yang lebih besar dalam kehidupan kita, lebih dari kedua orang tua. Terkadang, seorang suami bersama dengan istrinya, hidup bersama dengan istrinya, begitu dekatnya dengan istri, tetapi terkadang terlupakan. Ada selain istri orang yang paling besar haknya, orang yang paling mulia, orang yang paling diagungkan oleh Allah di hadapan anak-anaknya, siapa dia? Kedua orang tua. Ya, seorang suami harus lebih memuliakan, lebih menghormati, lebih mengagungkan kedua orang tuanya daripada siapa? Daripada istri. Yang terjadi kadang sebaliknya. Ya. suami ketika ingin berbakti kepada kedua orang tua takut sama istri. Ya, ketika pengin mendatangi orang tua berbakti kepada orang tua ternyata mungkin istrinya tidak saleha terhalangi. Ya ini berhati-hati jangan sampai kita menjadi anak yang durhaka kepada kepada kedua orang tua. Kadang seorang anak malu ketika berjalan dengan kedua orang tua, mungkin ayahnya sudah tua, mungkin ibunya sudah tua, sudah tidak cantik lagi, sudah tidak ganteng lagi. Malu berjalan dengan kedua orang tua. Lebih bangga kalau berjalan bersama dengan istri. Ya, berhati-hati, jangan sampai yang seperti ini, durhaka kepada kedua orang tua. Ya. Bukan berarti kita tidak baik bersama dengan istri, tidak. Kita sedang berbicara hak kedua Kedua orang tua Jauh lebih besar daripada hak siapa? Hak istri Kalau sebaliknya bagaimana istri Dengan suami dan kedua orang tua Ini berbeda Ya Nabi SAW bersabda Lau amartu ahadan an yasjudali ahadin La amartul mar'ata an tasjudali zawjihah Seandainya aku boleh memerintahkan seorang untuk sujud kepada manusia, sujud kepada orang lain, aku perintahkan istri untuk sujud kepada kepada suami, maka hak yang terbesar adalah suami. Baru kemudian kedua orang tua. Ini untuk istri. Tetapi untuk suami tetap yang terbesar adalah kedua kedua orang tua. Saudara-saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ayat tadi wa wasainal insana biwalidayhi husna ini sebab nuzulnya terjadi pada sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu di mana disebutkan di dalam sebab nuzulnya halafat ummu sa'ad alla tukallimahu abada hatta yakfur bidinihi di mana ibunya Sa'ad bin Abi Waqqas bersumpah tidak akan mau berbicara kepadanya sampai saat bin abi waqas kembali kepada agama kemusyrikan wala takul wala tashrab ibunya tidak mau makan tidak mau minum qalat zaamta anna allah wasaka biwalidayk ibunya mengatakan wahai sa'ad engkau menyangka bahwa Allah Subhanahu wa taala mewajibkan engkau untuk berbakti kepada kedua orang tua Wa ana ummuk dan aku adalah ibumu. Wa ana amuru kabihada dan aku perintahkan kamu untuk keluar dari agamamu. Fa maka salatan hatta ghusya alaiha. Ini berlalu tiga hari tiga malam sampai ibunya pingsan. Maka qama ibnun laha yuqalu lahu Umarah fasqaha. Kemudian salah satu dari putranya selain Saad segera mendatangi ibunya dan kemudian memberikan minum kepada ibunya. Maka kemudian saudaranya yang beliau namanya Umarah itu kemudian mendoakan kejelekan kepada Saad bin Abi Waqqas. Maka dengan sebab ini kemudian Allah turunkan firman-Nya wa wasainal insa nabi husna. Kami wasiatkan kepada manusia untuk berbuat ihsan berbuat baik kepada kedua orang tua wa in jahadaka kelanjutan dari ayat ini dan jika kedua orang tua memaksa engkau ala antusrika bi ma laisa lakabihi ilmun memaksa engkau untuk mengerjakan sesuatu untuk berbuat syirik kepada Allah yang tidak dibangun di atas ilmu fala tuti'huma maka jangan maka janganlah engkau mentaati keduanya tetapi pesan Allah wasahib huma fid dunya ma'rufa tetapi tetap ya bersamalah dengan kedua orang tuamu dengan akhlak yang mulia temani kedua orang tuamu dengan akhlak yang mulia ini jadi ayat ini turun ada kejadian siapa Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu walaupun orang tua memaksa memerintahkan tetapi itu maksiat kepada uh, maksiat pada Allah maka la tha'ata lil makhluqin fi ma'siyatil khaliq tidak ada ketaatan kepada makhluk dalam rangka bermaksiat kepada sang khaliq Saudara saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala Inilah wasiat Allah, perintah Allah. Di mana Allah Subhanahu wa taala berwasiat kepada kita, mewajibkan kepada kita. Ya, artinya al-wasiyah, al-amru wal waslu, perintah dan menyambung. Di mana kebaikan-kebaikan kita tatkala kedua orang tua masih ada, itu harus terus disambung walaupun kedua orang tua sudah meninggal ini makna wasiat Allah di dalam berbakti kepada kedua orang tua apa yang kita kerjakan untuk kedua orang tua berbuat ehsan kepada kedua orang tua ketika keduanya masih hidup maka terus kerjakan untuk keduanya tatkala keduanya sudah sudah meninggal ya tentu mungkin bentuknya sudah tidak tidak sama bagaimana kalau kedua orang tua sudah meninggal maka perbanyaklah doa untuk kedua orang tua tentu kedua orang tua sangat membutuhkan doa kita semuanya saudara-saudariku yang dirahmati Allah butuh sekali dengan doa kita semuanya apakah masih hidup ataupun setelah setelah meninggal Butuh dari kita doa banyak banyak kita bersedekah kita niatkan untuk orang tua sodakoh jariyah ya kita niatkan untuk kedua orang tua ya dan masih banyak berbagai macam kebaikan yang kita berikan kepada kedua orang tua sudah masuk isya belum ya taib ada bunyinya. Ah, ya. Saudara saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, sedikit kita bercerita bagaimana kewajipan kita berbakti kepada kedua orang tua. Praktik langsung ya, bagaimana kita berbakti kepada kedua orang tua. Yang pertama kali adalah mendoakan kedua orang tua. Apakah keduanya masih hidup ataukah salah satunya sudah meninggal ataukah dua-duanya sudah meninggal? Doakan kedua orang tua. Perhatikan semua kebaikan untuk kedua orang tua. Ya. Di mana kita doakan kedua orang tua dengan ampunan Allah? Kita doakan untuk orang tua rahmat Allah, kasih sayang Allah. Kita doakan kedua orang tua untuk mendapatkan hidayah Allah. Kita doakan kedua orang tua agar diberikan kesehatan, diberikan ampunan oleh Allah, artinya kesehatan dan diberikan berkah dari umurnya. Ini kita masukkan di dalam doa-doa kita. Ya. Kalau kita panjatkan Rabbi gfirli wali warhamhuma kama rabbayani saghira, silakan. Ini yang dicontohkan di dalam di dalam Al-Qur'an. Tetapi lebih dari itu masih banyak yang dibutuhkan oleh kedua orang tua. Kita bisa rinci apa yang dibutuhkan kedua orang tua. Orang punya orang tua punya tugas kepada anak-anak doakan ya Allah Mudahkanlah ayahku untuk mencari rizki yang halal, rizki yang berkah. Ya, doakan. Doakan ibu, ya, ya Allah, mudahkan ibu di dalam mendidik ya anak-anak mendidik kami semuanya minta kepada Allah. Ya orang tua sangat butuh dengan doa-doa kita semuanya, maka panjatkan orang tua tidak tidak mengetahui bahwa anaknya mendoakan dan doa yang mustajab salah satunya doa fi dhahril ghaib doa ya yang tidak diketahui orang yang kita doakan ini doa yang mustajab ya maka banyak-banyak kita doakan kedua orang tua kita kalau ternyata hubungan antara bapak dan ibu antara ayah dan ibu hubungan yang kurang kurang baik Maka jadikan doa sebagai wasilah agar keduanya pun kembali menjadi pasangan suami dan istri yang sakinah mawaddah warahmah yang saling menghormati saling menyayangi saling mencintai di antara keduanya saling merasakan kebahagiaan ketenangan doakan dan tidak sedikit ya kadang orang tua suka cekcok suka adu mulut suka bertengkar kadang di hadapan anak-anak kadang seperti itu sudah terbiasa Ya maka kita sebagai anak jadilah anak yang soleh Anak yang berbakti kepada kedua orang tua Saudara-saudariku yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Berbakti kepada orang tua Di antaranya juga dengan berbagai macam Sikap-sikap kita Amalan-amalan kita yang menunjukkan kita berbakti kepada kedua orang tua. Orang tua pengin untuk duduk bersama dengan kita. Seorang anak mungkin sudah sibuk dengan dengan urusannya, apalagi sudah berkeluarga, sudah memiliki anak-anak, sudah sibuk dengan istri dan anak-anak. Sebenarnya orang tua pengin tidak didampingi anak-anaknya, didekati anak-anaknya, disayang anak-anaknya, sangat menginginkan tetapi mungkin kedua orang tua tidak sempat untuk mengucapkan, tidak tega untuk mengucapkan. Ya, karena sudah tahu begitu sibuknya anaknya. Tetapi kita sebagai anak yang berbakti kepada orang tua hendaklah ini membiasakan untuk dekat kepada kedua orang tua. Wal jaza min jinsil amal dan balasan Allah sesuai dengan amal kita. Bagaimana anak-anak kita akan berbakti kepada kita Maka kita tunjukkan tatkala kita berbakti kepada kedua orang tua kita Kepada kakek dan nenek mereka Kita berikan contoh Saudara-saudariku yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Banyak sekali cara kita untuk bisa berbakti kepada orang tua Memuliakan orang tua ya. Dan insya Allah pada pembahasan-pembahasan kita Bi'idnillah kita pun akan terus kaji bagaimana kita bisa semakin berbakti kepada kedua orang tua benar-benar menjadi anak yang sangat berbakti kepada kepada kedua orang tua saudara-saudariku yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala di mana ucapan Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu aku bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Amalan apa yang paling dicintai oleh Allah subhanahu wa ta'ala Ini pertanyaan Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu Sahabat yang mulia Bertanya tentang amalan apa yang paling dicintai Allah subhanahu wa ta'ala Di mana di dalamnya ada semangat para sahabat untuk berlomba-lomba di dalam Kebaikan di mana mereka memiliki semangat untuk saling berlomba-lomba di dalam kebaikan. Fastabiqul khairat. Berlomba-lombalah kalian di dalam kebaikan. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum dan bergegaslah kalian. Berlombalah kalian untuk meraih ampunan Tuhan kalian. Ia ya, perintah agar seorang muslim dalam urusan akhirat berlomba-lomba untuk meraih akhirat, untuk meraih pahala, meraih surga Allah Subhanahu wa taala. Berbeda dengan urusan dunia. Urusan dunia Allah perintahkan kepada kita semuanya untuk lebih mendahulukan saudara-saudara kita daripada diri sendiri yang disebut dengan ithar wa yu'athiruna 'ala anfusihim walau kana bihim khassasah dan mereka lebih mendahulukan saudara-saudaranya daripada diri sendiri walaupun ia merasakan begitu beratnya mendahulukan dunia untuk saudara-saudaranya daripada diri sendiri ini dalam urusan dunia Perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk melihat yang ada di bawah kita. Undzuru man huwa asfala minkum wa tanduru man fauqakum. Lihatlah dari kenikmatan dunia kepada orang-orang yang ada di bawah kalian dan jangan kalian melihat kepada yang di atas kalian. Fahwa azdaru an latadzuru nikmatallahi alaik. Karena itu lebih pantas bagi kalian untuk tidak mengingkari kenikmatan Allah ini urusan dunia kita dilarang untuk berlomba-lomba dalam urusan dunia tetapi perintah untuk berlomba-lomba adalah urusan akhirat ya, ada pun urusan dunia, silakan bersungguh-sungguh meraih dunia semangat meraih dunia tetapi tetap memiliki hati yang bersyukur kepada Allah dengan cara melihat yang di bawah kita kalau sampai kita melihat yang di atas kita Kita akan melihat yang kita miliki itu tidak disyukuri Kita sudah punya mobil Ada mobil yang lebih bagus Kita ya melihatnya dengan takjub Maka lupa bahwa kita punya kenikmatan Mobil yang kita miliki Masya Allah Ya tinggal diisi bensin Nyalain bisa berjalan Masya Allah satu keluarga dibawa semuanya Barang-barang dibawa semua Masya Allah Ya ini kenikmatan kita bersyukur, tetapi kalau melihat yang di atas lupa bahwa ini kenikmatan yang Allah berikan kepada kita. Sebaliknya, kalau kita melihat yang di bawah kita, pandai kita bersyukur kepada Allah. Kita punya mobil, masya Allah ada saudara kita yang ternyata tidak punya. Ya, kalau musim hujan harus kehujanan, kalau musim panas ternyata kepanasan. Maka kita pandai bersyukur kepada Allah karena melihat yang di bawah kita. Tetapi urusan akhirat ini yang dicontohkan oleh para sahabat Ridwanullah alaihim ajma'in Mereka berlomba-lomba untuk meraih akhirat Contohnya ini Ibn Mas'ud bertanya Amalan apa yang paling dicintai oleh Allah subhanahu wa ta'ala Saudara-saudariku yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Jawaban yang pertama adalah As-salatu ala waktihah di mana salat tepat pada waktunya ini amalan yang paling mulia. Ya. Dan para ulama ketika menyebutkan tentang banyak hadis ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanya tentang amalan apa yang paling mulia, itu jawabannya bermacam-macam, tidak sama. Banyak hadis yang menyebutkan seperti itu. Tetapi jawaban Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak sama, kadang ini, kadang itu, kadang amalan yang lain, kadang amalan yang itu tidak sama ya maka para ulama menjawab dari perbedaan-perbedaan uh, jawapan -perbedaan jawaban Nabi tadi ini bergantung dari keadaan orang yang bertanya Nabi lebih tahu apa yang paling maslahat untuk orang yang bertanya itu yang dijawab oleh Nabi SAW ini yang pertama kemudian yang kedua Nabi juga mengetahui Bagaimana semangat para sahabat ini pasnya yang mana? Ya, maka itu yang dijawab oleh Nabi. Dan terkadang juga berbeda waktu juga jawabannya berbeda. Kenapa? Pada waktu itu ini yang paling dibutuhkan, di waktu yang lain sudah bukan ini tetapi amalan yang lain. Seperti ketika menjawab tentang jihad karena di awal Islam itu sangat dibutuhkan berjihad di jalan Allah Maka jawaban tentang jihad itu banyak dari Nabi SAW Karena sangat dibutuhkan apa? Untuk berjihad di jalan Allah subhanahu wa ta'ala Saudara-saudariku yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Kalau untuk kita Maka Masing-masing dari kita dimudahkan oleh Allah untuk beramal, bisa jadi tidak sama dengan saudara-saudara kita yang lain. Ini dimudahkan untuk mengerjakan salat artinya salat sunnah, ya. Yang ini dimudahkan untuk amalan puasa, yang ini dimudahkan untuk Al-Quran, yang ini dimudahkan untuk banyak bersedekah. Silakan, kita berlomba-lomba dengan perkara-perkara yang bisa jadi tidak sama dengan saudara kita dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tiga orang yang tertutup di dalam gua salah satunya adalah orang yang sangat berbakti kepada kedua orang tuanya, yang satu sangat amanah ketika memberikan upah kepada kepada pegawainya, yang satu lagi sangat kuat di dalam menjaga diri untuk tidak terjatuh ke dalam zina. Ternyata amalnya tidak sama dan ternyata demikian Surga Allah Subhanahu Wa Taala memiliki delapan pintu dan Nabi menyebutkan orang-orang yang ahli solat dia akan masuk dari pintu solat, seorang yang ahli jihad dia akan masuk dari pintu jihad, seorang yang ahli sedekah dia masuk dari pintu sedekah, seorang yang ahli puasa dia masuk dari pintu arroyan, yaitu pintu puasa. Ini empat pintu yang disebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu satu hadis. Sedangkan empat pintu yang lain ya para ulama menyebutkannya ini semua amal saleh insyaallah masuk dalam empat pintu yang lain ini. Tetapi di sini menunjukkan kepada kita semuanya bahwa amal kita masing-masing tidak sama satu dengan yang lain. Apa yang dimudahkan oleh Allah di situlah kita bersemangat Ya ada yang dimudahkan Allah dengan banyak harta Dia beribadah kepada Allah dengan hartanya Dengan banyak bersedekah silakan Jadikan seorang hamba yang hebat dengan bersedekah Ada yang dimudahkan oleh Allah untuk berpuasa Silakan jadikan hamba yang hebat dalam berpuasa Sehingga menjadi ahli puasa Saudara-saudariku yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Maka yang dijawab oleh Nabi SAW juga demikian Ya, beliau menyebutkan yang pertama salat tepat pada waktunya, yang kedua berbakti kepada kedua orang tua, dan yang ketiga adalah jihad di jalan Allah. Ikhwani wa akhwati fillah rahimani wa rahimakumullah jami'an. Antara salat dengan sedekah, ya, tentu salat lebih utama kalau keadaannya keadaan yang sama. Tetapi pada keadaan tertentu bisa jadi sedekah lebih utama ketika ada orang yang sangat mendesak, sangat membutuhkan. Ketika harus memilih mana amalan yang harus dikerjakan salat atau membantu orang yang orang yang kesulitan, bersedekah kepada orang yang kesulitan, maka dalam keadaan mendesak sangat membutuhkan, maka bersedekah lebih utama daripada daripada salat. Maka ini melihat kepada situasi dan dan kondisi semakin besar kebutuhannya maka semakin besar pula pahalanya yang kita dapatkan seperti membaca Al-Quran dengan menyambut tamu mana yang lebih utama Ya, kalau kita sedang baca Al-Quran ada tamu yang datang mengetok pintu mana yang lebih utama lanjutkan baca Al-Quran atau menyambut tamu ini sama-sama sunnah tetapi ini sunnah yang terkait dengan waktu Waktu itu kita bisa mengerjakan menyambut tamu maka menyambut tamu lebih utama daripada membaca membaca Al-Quran. Kita solat sunnah, ya dengan uh, amalan yang lain, misalnya kerja bakti, misalnya mana yang lebih utama? Ya kerja bakti waktunya terbatas, ya dan itu untuk kebaikan misalnya maka kerja bakti lebih lebih utama. Seandainya harus memilih salah satunya, ya Jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala maka keutamaan yang disebutkan dalam banyak hadis tadi bermacam-macam amalan yang disebutkan dalam banyak hadis maka itu menunjukkan keutamaan bukan berarti kemudian satu mesti lebih baik dari yang lain tetapi keutamaan secara umum ya secara mutlak bahwa itu adalah keutamaan yang lebih utama daripada amalan yang lain yang ketika itu disebutkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Saudara-saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, ada beberapa hadis yang menyebutkan tentang jihad, ya menyebutkan tentang berjihad di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti hadis Umir tu an uqatilan nas hatta yashhadu alla ilaha illallah. Aku diperintahkan oleh Allah untuk memerangi manusia sampai mereka bersyahadat la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah dan bahwa Muhammad adalah utusan Allah Subhanahu wa taala wa yuqimus shalah wa yutuuz zakah agar mereka menegakkan salat menunaikan zakat fa iza faalu dzalika asomu minni dima'ahum wa amwalahum jika mereka mengerjakan ini maka harta dan darah mereka itu maksum terjaga di dalam Islam illa bihaqqil islam kecuali dengan hak Islam Di sini menyebutkan tentang keutamaan berjihad di jalan Allah Sedangkan tiga amalan yang disebutkan tadi yang pertama adalah salat tepat pada waktunya yang kedua berbakti kepada kedua orang tua sedangkan yang ketiga apa jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala ya Maka Jihad di jalan Allah Tidak kemudian dikatakan itu amalan Yang ringan, amalan yang sepele. Tidak demikian Nabi SAW bersabda Wadir watu sanamihi al jihadu fi bilillah Dan puncak dari amalan adalah jihad di jalan Allah SWT Saudara-saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala maka tatkala disebutkan keutamaan daripada jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala karena ada di dalam jihad itu amalan dengan harta atau ibadah dengan harta ada di dalam jihad amalan dengan badan kita ada di dalam jihad bahkan mengorbankan nyawa kita ada di dalam jihad ini amalan yang besar ya tetapi salat tepat pada waktunya berbakti kepada kedua orang tua ini butuh kesabaran ini sebab kenapa solat tepat pada waktunya dan berbakti pada orang tua dalam hadis ini didahulukan daripada jihad, karena solat tepat pada waktunya berjihad, ya yeah, uh, solat tepat pada waktunya dan berbakti kepada kedua orang tua, ya yeah, berbakti kepada kedua orang tua ini amalan yang membutuhkan kesabaran dari kita semuanya. Saudara-saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini butuh waktu yang lama, butuh kesabaran dari kita untuk bisa menjaga salat tepat pada waktunya, untuk terus-menerus berbakti kepada kedua orang tua. Dari sisi inilah maka berbakti kepada kedua orang tua dan juga salat tepat pada waktunya lebih utama daripada daripada jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Saudara-saudariku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini bab yang pertama yang kita bahas pada kesempatan malam yang mulia ini dan kita sebutkan akhir dari apa yang disebutkan oleh Abdullah Ibnu Mas'ud wala in istazathu lazadahu seandainya aku meminta tambahan maka pasti nabi akan memberikan tambahan di sini faedah untuk seorang murid dan seorang guru faedah atau pelajaran bagi seorang murid maka dia harus memperhatikan gurunya ya e, sayang kepada gurunya perhatian kepada gurunya ya ketika sudah bertanya tiga pertanyaan mungkin semangat para sahabat seharusnya akan terus bertanya kepada nabi tetapi melihat khawatir nabi kecapean khawatir nabi ya E, tidak berkenan karena mungkin kebanyakan pertanyaan, atau malas, atau ya sudah tidak semangat untuk menjawab, maka cukup dengan tiga pertanyaan. Ya, di sini kita mengambil pelajaran bahwa murid hendaknya memperhatikan keadaan siapa, keadaan guru. Tetapi sebaliknya, kata Ibnu Mas'ud, "Kalau aku minta tambahan, pasti nabi akan memberikan tambahan. Berarti, kalau seorang guru harus semangat." Ya, seorang guru tidak boleh menolak, jangan. Termasuk akhlaknya adalah bersemangat untuk memberikan arahan kepada murid-muridnya, memberikan jawaban kepada murid-muridnya, memberikan kebaikan kepada murid-muridnya. Ya, ini apa yang kita ambil dari ucapan Ibnu Mas'ud, seandainya aku meminta tambahan pertanyaan pasti akan dijawab oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Demikian yang kita kaji wallahu taala alam bisawab dan saya berikan kesempatan terakhir untuk ya pertanyaan kepada ikhwah semuanya terkait dengan bab kita yang pertama yaitu berbakti kepada kedua orang tua dan bab-bab uh, selanjutnya insyaallah masih juga membahas tentang berbakti kepada orang tua. Biarlah kita akan kaji pada kesempatan yang berikutnya. Mudah-mudahan panjang umur semuanya diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alam.